Tervist, olen Kevin Kauber, 18 aastat vana ja elan Soomes Turu linnas. Õppin Arte Gümnaasiumis e-õppel ja järgmisest sügisest lähen 12. klassi. Esimeseks spordialaks oli mul judo, millega tegelesin lasteaias, kuid sellega vaid paar aastat edasi liikusin jalgpalli juurde, millega olen tegelenud juba ligi 12 aastat. Jalgpalli juurde sattusin siis tänu isale, kes tegi trenni koos praeguste Eesti staaridega nagu Tarmo Kink ja Ats Purje ja sealt mul hakkas see meeldima. Suurimates saavutusteks võib nimetada, et olen 4-kordne Eesti meister noortes, Soome noorte meister ning Soome noorte hõbe, Riia hõbe. Ning kindlasti ka see on saavutus, et ma liikusin Eestist edasi ja proovin alustada oma profikarjääri. Spordi puhul naudin ma kõige rohkem, et mul on aega ise endale, et ma tegelen selle spordialaga ja ma saan keskenduda vaid teatud asjadele, et olen igapäeva elust nagu eemaldatud.